Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ayyuhal ikhwah wal akhwat, a'azzani Allah wa iyyakum ajma'in. Alhamdulillah, kembali pada subuh ini kita berjumpa melalui kajian live kita, yaitu kuliah Tib Nabawi secara online, yang insya Allah kegiatan ini akan terus hadir hingga pada pertemuan terakhir daripada kitab kita, yaitu buku panduan kajian praktis penyakit yang dilengkapi dengan resep, titik bekam, titik akupuntur, sinergi herbal, saran dan pantangan. Ikhwan wal akhwat, ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pagi ini kita akan mengkaji tentang penyakit yang ke-8, yaitu penyakit batuk. Penyakit batuk. Nah, apa itu batuk ya? Secara definisi, penyakit batuk disebutkan di sini, batuk bukanlah suatu penyakit. Jadi batuk itu ya bukan dianggap suatu penyakit. Akan tetapi batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Jadi batuk ini bukan suatu penyakit, akan tetapi gejala ya atau mekanisme yang terjadi ya saat tubuh melakukan pertahanan ya melalui saluran pernafasannya, di mana ya batuk itu terjadi merupakan suatu bentuk gejala ataupun reaksi ya, reaksi daripada tubuh kita terhadap iritasi ya. Nah, hal ini bisa terjadi karena adanya lendir, adanya makanan ataupun debu ya dan asap yang mengenai saluran pernapasan kita, sehingga batuk merupakan sebuah mekanisme bagi tubuh kita, cara tubuh kita untuk melakukan pertahanan ya, terhadap apa yang terjadi atau gejala yang muncul akibat makanan yang kita konsumsi ataupun adanya asap mungkin ya atau debu ya, juga lendir yang terjadi pada saluran pernapasan kita ini. Jadi batuk ini ya, dia adalah mekanisme pertahanan tubuh kita. Batuk terjadi karena rangsangan tertentu. Misalnya debu di reseptor batuk, yaitu hidung, saluran pernafasan, bahkan telinga. Kemudian reseptor akan mengalirkan lewat saraf ke pusat batuk yang berada di otak. Di sini akan memberi sinyal kepada otot tubuh untuk mengeluarkan benda asing tadi, hingga terjadilah batuk ya. Jadi batuk ya dia karena adanya rangsangan ya, sehingga tubuh ini merespon ya. Misalnya masuk debu ke saluran pernafasan kita, maka ya saraf membuat laporan ke otak ya, sehingga kemudian sinyal laporan itu diterima oleh otak, lalu otot-otot tubuh mengeluarkan benda-benda asing yang dianggap membahayakan tubuh tersebut, sehingga terjadilah proses batuk tadi. Jadi batuk ini mekanisme saja bagaimana tubuh kita melakukan pertahanan terhadap kehadiran benda-benda asing yang dianggap membahayakan
tubuh kita. Ibu dan akhwat yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selanjutnya batuk ini ada yang akut dan kronis. Seperti apa gambaran batuk yang akut itu? Batuk akut adalah batuk yang berlangsung kurang dari 14 hari. Jadi batuknya berlangsung kurang dari 14 hari itu termasuk kategori batuk akut. Serta dalam satu episode. Jadi satu siklus saja dia, satu babak ya, terus menerus ya terjadi ya, dan tidak lebih dari 14 hari ya, atau kurang dari 14 hari, maka ini kategori batuk akut. Bila batuk sudah lebih dari 14 hari atau terjadi dalam 3 episode selama 3 bulan berturut-turut, disebutlah batuk ini batuk kronis atau batuk kronis berulang. Nah, silakan diperhatikan teman-teman semuanya, ikhwanul akhwat. Jika ada batuk terjadi kurang dari 14 hari ya, dan hanya satu episode saja, maka batuk ini disebut batuk akut ya. Namun jika kemudian batuk itu berlangsung terus menerus ya, sudah melebihi 14 hari dan berulang sampai dengan ya 3 episode dalam 3 bulan berturut-turut, maka ini sudah disebut dengan batuk kronis ya. Batuk kronis atau batuk kronis berulang. Nah, batuk kronis berulang yang sering menyerang anak-anak adalah karena asma atau karena tuberkulosis TB dan pertusis, yaitu batuk rejan atau batuk 100 hari. Pertusis adalah batuk kronis yang disebabkan oleh kuman Bordetella pertussis. Nah, ini diantara penyebab batuk kronis itu. Ya, jadi kalau sudah lebih dari 14 hari sampai terjadi 3 episode berulang dalam 3 bulan berturut-turut, ini sudah masuk kategori batuk kronis. Ya. Nah, biasanya ini terjadi karena apa? Karena menyerangnya yaitu karena ada asma. Ya. Ada asma, biasanya orang akan batuk terus menerus ya, berulang-ulang ya, bahkan hingga 3 bulan berturut-turut. Atau yang kedua karena adanya tuberkulosis yaitu TB. Ya. Nah, ini juga bisa ya, bisa menyebabkan batuk yang berulang tadi, batuk kronis berulang tadi. Atau satu lagi karena pertusis ya, batuk rejan atau batuk 100 hari, di mana batuk ini terjadi karena adanya kuman Bordetella pertussis. Nah, maka batuk seperti ini tentu butuh penanganan yang sangat khusus ya. Jika ada teman-teman ya, ikhwanul akhwat menderita batuk seperti ini ya, maka hendaknya segera konsultasi dengan dokter ahli ya, seperti ahli paru ataupun ahli pernapasan untuk melihat Anda termasuk kategori batuk yang mana. Tapi dengan ciri-ciri tadi, kalau batuknya kurang dari 14 hari maka itu disebut batuk akut ya, dan dia biasanya cuma satu babak episode saja. Adapun kalau batuk itu lebih dari 14 hari dan terus berulang bahkan sampai 3 episode ya, selama 3 bulan berturut-turut, ini sudah masuk batuk kronis yang biasanya disebabkan oleh 3 hal tadi. Bisa karena asma, bisa juga karena tuberkulosis yaitu TB, ataupun bisa karena pertusis yaitu karena kuman Bordetella pertussis tadi. Lalu mengapa batuk bisa terjadi? Apa penyebabnya? Ya, maka penyebab batuk ini ada beberapa. Yang pertama, terjadinya batuk karena ada infeksi saluran pernapasan bagian atas. Ya, infeksi saluran pernapasan bagian atas ini disebut dengan ISPA, ya, ISPA. Di ISPA itu adalah terjadi infeksi pada saluran pernapasan bagian atas, ya, hidung, ya, ini karena apa? Biasanya ada asap, ya, terjadinya musibah kebakaran
lahan, ya, hutan misalnya, terus terjadi banyak asap. Nah, ini biasanya orang akan mengalami gangguan pernafasan bagian atas yang disebut dengan istilah ispa, ya. Yang kedua, batuk terjadi karena alergi, ya. Alergi debu misalnya, ya, atau alergi bau yang menyengat. Nah, ini juga bisa menyebabkan orang batuk. Yang ketiga, asma atau tuberkulosis. Nah, bisa karena faktor asma atau TB tadi, ya, maka orang akan batuk. Yang selanjutnya, batuk juga terjadi akibat adanya benda asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan. Ya, misalnya masuk, ya, makanan atau minuman yang kemudian itu direspon, ya, oleh tubuh secara memberikan informasi bahwa itu membahayakan misalnya, maka dia dikeluarkan melalui batuk tadi. Ya. Yang berikutnya, tersedak akibat minum susu. Nah, ini juga bisa terjadi, ya, karena minum susu lalu tersedak dan dia batuk. Menghirup asap rokok dari orang sekitar. Ini bagian sensitif dengan asap-asap yang berbau seperti asap rokok itu, ya. Nah, saya termasuk yang sensitif dengan asap rokok ini. Makanya paling tidak nyaman rasanya kalau kita sedang duduk-duduk lalu ada orang di dekat kita yang asik merokok tanpa memperdulikan lingkungan sekitarnya, ya. Dia nikmati dengan begitu nikmat, tapi tanpa disadarinya di satu sisi dia memberikan efek yang tidak baik, ya, bahkan menzalimi orang yang ada di samping, ya, atau di sekelilingnya. Maka wahai para perokok, ya, jika Anda ingin merokok, carilah tempat yang itu tidak mengganggu kenyamanan orang lain, ya. Carilah tempat khusus yang itu jauh dari keramaian, karena asap rokok Anda itu sangat mengganggu dan membuat tidak nyaman bagi orang lain yang ada di sekitar Anda di saat Anda merokok, ya, karena ini termasuk yang bisa menyebabkan, ya, gangguan pada pernapasan. Ya. Bahkan penelitian mengatakan perokok pasif jauh lebih berbahaya, ya, dibanding perokok aktif. Maka wahai para perokok, jikapun Anda masih ingin merokok, ya, merokoklah di tempat yang tidak ada orang, ya, tempat khusus, ya. Walaupun saya sering mengatakan para perokok ini kan sebenarnya kumpulan orang-orang idiot atau orang-orang yang tidak bisa membaca. Karena tidak ada produk di dunia ini yang iklannya seburuk seperti iklan rokok. Tidak ada. Iklan rokok ini iklan paling buruk yang pernah ada. Ya. Biasanya kan iklan itu bahasanya, marketingnya itu sangat menarik, ya, sangat menarik. Misalnya kalau makanan, apa misalnya, makanan yang enak, bakso, ya, granat dengan rasa bakso yang lembut, ya, yang lezat, ya, dan nikmat di lidah, misalnya begitu. Atau minuman, ya, minuman kopi arabica, ya, kayu asli misalnya, ya, rasanya nikmat, ya, kemudian dengan aroma yang khas. Ini iklan-iklan yang menarik. Tetapi untuk rokok ini, ya, itu iklannya sangat buruk, sangat buruk. Jelas-jelas di sana tertulis apa? Rokok membunuhmu. Ya. Rokok ini bisa menyebabkan impotensi, bisa menyebabkan gangguan pada janin, bisa menyebabkan kanker, ya, gangguan jantung dan paru-paru. Begitu buruknya iklan rokok ini, kok masih ada juga yang merokok. Nah, inilah saya katakan dua kemungkinan. Perokok tersebut adalah orang yang tidak bisa membaca, ya, buta huruf, ya. Atau kalau dia bisa membaca, ya, karena katanya yang merokok itu orang-orang bertitel kok Pak Ustadz. Ya, berarti bisa juga kemungkinan kedua, idiot. Meski dia bertitel atau bergelar. Ya. Karena hanya orang idiot yang mau, ya, mencicipi sesuatu yang buruk. Ya. Misalnya nih, ada orang haus nih. Ya. Lalu kita tawarkan air putih. Mau nggak dia?
Oh sangat mau karena dia dalam kondisi yang sangat haus. Tapi kalau kita katakan kepadanya, ya sih ini air putih sih, enak emang diminum. Tapi tadi udah saya campurkan dengan sedikit teh kucing. Kira-kira orang yang haus tadi mau nggak minum air putih ini yang sudah dicampur dengan sedikit teh kucing ini? Ya, maka bagi yang waras tentu tidak mau. Padahal teh kucing yang kita campurkan ke air putih tadi belum tentu membunuh, ya, belum tentu berbahaya. Paling hanya merubah aroma air putih itu, ya, menjadi sedikit kecut, ya, menjadi sedikit asin mungkin, ya nano-nano lah gitu. Tapi rokok ini masya Allah, ya, iklannya sudah sangat buruk, ya, zat-zat yang ada di dalamnya juga sangat buruk, ya. Bahkan hukumnya kalau bicara hukum paling minim, ya, para ulama menghukumi dengan makruh, tapi sebagian besar sudah mengharamkan rokok ini. Maka ikhwan wal akhwat ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ya. Ingatlah orang-orang terdekat kita, saudara-saudara kita, ya, untuk berhenti daripada rokok ini, ya. Rokok yang sangat buruk ini. Nah, kemudian penyebab lain dari batuk bisa terjadi karena adanya masalah emosi maupun psikologis, yaitu pada kasus batuk psikogenik. Ya, ada batuk itu karena emosi yang tidak terkontrol ataupun karena psikologis. Maka ini biasanya juga bisa terjadi batuk, disebut dengan batuk psikogenik. Nah, ini penyebab-penyebab kenapa batuk bisa terjadi. Selanjutnya ikhwanul akhwat yang dimuliakan Allah, apa yang cocok bagi penderita batuk dari tanaman-tanaman herbal yang ada di sekeliling kita? Kira-kira apa nih tanaman obat yang direferensikan bagi penderita batuk? Maka di sini ada dua yang bisa kita ambil dalam klasifikasi herbal untuk penanganan batuk. Yang pertama, kita cari dulu herbal antitusif, ya, atau anti batuk. Karena memang penyakitnya batuk, kita cari herbal yang anti batuk, ya, antitusif. Ya. Apa kira-kira? Nah, yang bisa diambil adalah ciplukan. Ya, ciplukan ya. Ciplukan ini tanaman yang banyak tumbuh di kebun-kebun. Biasanya kalau kita baru buka kebun, ya, kita bersihkan rumput-rumput, nanti ini tumbuh dengan sendirinya. Ya, ciplukan ini. Dulu masa-masa kami kecil sering sekali ini, ya, mengambil buah ini, ya, dia pohonnya kecil tidak terlalu besar, seperti pohon tomat gitu ya. Kemudian nanti buahnya dalam wadah sendiri bulat, ya. Itu diambil. Ciplukan ini bisa dikonsumsi untuk mencegah terjadinya batuk, ya. Atau sambiloto, ya, sambiloto ini kan bersifat antibiotik juga dia, ya, maka cocok sekali untuk orang batuk ini sambiloto ini, ya. Nah, ini yang pertama, ya. Kita ambil anti batuk yaitu ciplukan atau sambiloto yang dipadukan dengan apa? Herbal yang mengatasi infeksi, ya, yang mengatasi infeksi pada saluran pernapasan kita. Apa itu? Pegagan. Pegagan ini bisa membantu untuk memperbaiki atau mengatasi infeksi pada saluran nafas. Ya. Maka pertama kita ambil ciplukan atau sambiloto yang bersifat anti batuk, tusif. Kemudian yang kedua kita ambil herbal anti infeksi seperti pegagan. Kemudian klasifikasi kedua herbal yang bisa kita gunakan untuk batuk yaitu kita ambil antibiotik yang dapat mengurangi iritasi. Sifatnya di antibiotik dan juga bersifat mengurangi iritasi. Apa itu? Ambil sagarambat. Ya, sagarambat ikhwan akhwat Allah Subhanahu wa taala ini bisa menjadi antibiotik sekaligus mengatasi iritasi pada kasus batuk. Jadi cukup 3 herbal ini, ya. Pertama ciplukan atau sambiloto, salah satunya boleh dipilih, ya. Mana yang mudah? Ada ciplukan, ada sambiloto, ya sambiloto. Kemudian ya, ambil pegagan, dan yang terakhir ambil sagarambat. Ini digabungkan menjadi satu, ya. Maka ketika herbal-herbal ini dikumpul menjadi satu resep, ya, lalu dikonsumsi dengan secara rutin, ya, minimal 2 kali sehari, maka
maka insya Allah ya penyakit batuk akan sembuh biiznillah ta'ala ya, insya Allah. Inilah tanaman obat yang direkomendasikan bagi para penderita batuk. Lalu apa pantangan? Ya, pantangan pada orang yang mengalami gangguan batuk ini ya. Yang pertama pantangannya adalah makanan yang mengandung minyak, terutama gorengan ya. Jadi kalau batuk kurangi dulu gorengan, kurangi dulu atau hindari dulu makanan-makanan yang banyak mengandung minyak. Kenapa? Karena makanan ini sangat cepat sekali merangsang batuk ya. Orang kalau ada batuk makan yang minyak ya, yang gorengan-gorengan, cepat itu ya reaksinya, cepat sekali. Yang kedua permen, hindari juga makan permen dulu ya. Yang ketiga es krim, kemudian hindari udang ya. Hindari makanan yang keras dan kering, makanan yang pedas dan asam, makanan yang mengandung MSG, buah-buah yang merangsang batuk seperti mangga, nanas, nangka ya. Kemudian yang terakhir minuman dingin dan terlalu panas. Nah ini sementara bisa kita hindari dulu untuk menjaga agar kondisi batuk yang terjadi tidak terlalu berkepanjangan ya, tidak berubah menjadi kronis ya. Karena kalau sudah kronis ini ya akan sangat membutuhkan proses yang panjang untuk penyembuhannya. TB saja itu membutuhkan waktu minimal 6 bulan ikhwan ya. 6 bulan untuk masa penyembuhan ya, untuk pemulihan. Nah, oleh karenanya pantangan-pantangan yang disebutkan tadi ini hendaknya sementara waktu dihindari ya, atau dikurangi jumlahnya agar kita bisa cepat cepat pulih daripada gangguan batuk ini ya. Tentu kita hindari pantangannya, kita konsumsi herbalnya, maka insya Allah mudah-mudahan batuk kita ini segera hilang ya. Lalu apa terapi yang bisa dilakukan dari bekam ya? Maka sinergi bekam setelah konsumsi herbal bisa dibantu juga dengan bekam. Untuk bekam pada kasus batuk ya cukup dilakukan 3 titik saja pada perlukaan ya. 3 titik saja bekam yang disertai dengan perlukaan itu, pengeluaran darah. Apa itu? Yaitu pada titik kahil, titik cervical 7 ini, pada punggung kita, cervical 7 dari batas akhir tumbuhnya rambut di bagian leher ya. Turun 7 jari, ada benjolan di tengah punggung kita, di puncak punggung itu ya, simpang 4 itu, maka disitulah letak titik kahil itu ya. Kita lakukan pembekaman di titik ini. Kemudian ditambah ya 2 atau 3 jari dari titik kahil di bawahnya ya, kiri dan kanan daripada ruas tulang belakang kita ya. Kita ambil sekitar 1 atau 2 jari dari ruas belakang punggung kita, tulang belakang kita, lalu ya dilakukan juga pembekaman ya, pengeluaran darah kotor dari punggung kita ini. Nah ini 3 titik untuk kasus batuk ya. Cukup kahil dan 2 titik 3 jari di bawah kahil itu, kiri dan kanan ya, dari ruas tulang belakang kita. Kemudian bisa ditambahkan juga dengan titik kop kering ya, di 7 titik. Pertama 1 titik tepat di bawah belikat ya, yaitu 2 jari di bawah tulang belikat kita, tulang belikat belakang ya. 2 jari tepat di atas ruas tulang belakang. Jadi 2 jari dari tulang belikat dan titik itu tepat di atas tulang belakang. Ya. Ini kop kering saja, kop kering. Selanjutnya ada 6 titik lagi dan itu juga kop kering, yaitu 1 titik di sini. Nah, ya, pas di ujung leher nih. Nih. Ada apa namanya di sini? Ada titik ini katanya kalau kita batuk, kita tekan-tekan ini bisa memberikan efek
stimulan untuk batuk itu berkurang. Kemudian 2 titik di kiri dan kanan nih. Nah, sini. Ya. Ini semua kop kering, tidak ada perlukaan, cukup kop kering saja. Sini 1, sini 1, sini 1. Selanjutnya di sini. Tambahkan di tengah dada ini. Kemudian 2 titik di bawah puting susu kita, 1 di kanan dan 1 di kiri. 1 di kanan dan 1 di kiri. 7 tuh. Total 7 titik kop kering ya, untuk menambahkan 3 kop basah tadi ya, atau 3 bekam basah tadi, yaitu kahil dan 3 jari di bawahnya di kiri kanan dari tulang belakang kita. Kemudian kita tambahkan 7 titik kop kering ini. Ini insya Allah akan sangat membantu proses pengobatan ataupun pemulihan pada kasus batuk. Ya. Baik itu batuk akut ya, yang lebih ringan Pak ya, kurang dari 14 hari berturut-turut itu, maupun batuk kronis TB dan batuk yang terjadi akibat psikogenik juga bisa ya. Ini silakan dicoba ya Ikhwanul Akhwan ya, teman-teman semuanya, dicoba untuk dilakukan pembekaman seperti ini manakala ada saudara kita yang mengalami gangguan batuk ya. Jangan lupa juga herbal tadi ya, herbalnya dikonsumsi, yaitu ciplukan, pegangan, sambiloto, dan saga rambat, atau juga bisa dengan tetes saga. Nah ini ya, mudah-mudahan apa yang kita kaji pada pagi hari ini bermanfaat ya. Intinya bahwa batuk ya, itu terjadi hanya karena bentuk perlawanan reaksi tubuh kita terhadap apa yang dianggap membahayakan atau mengganggu saluran pernapasan di dalam tubuh kita ya. Sehingga kita agar terhindar dari batuk ini tentunya perlu menghindari penyebabnya ya, kemudian juga hindari pantangan-pantangannya, dan jangan lupa konsumsi herbal yang bisa menghilangkan efek batuk tersebut ya. Juga lakukan pembekaman yang sesuai yang sudah kita sebutkan titik-titiknya tadi ya. Mudah-mudahan dengan begitu siapapun kita yang sedang mengalami gangguan batuk ini bisa Allah berikan kesembuhan ya, yang sempurna. Barakallahu fikum, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.